Shwmae pawb, rwy'n cydweithio efo Menter Gorllewin Sigar i creu cyfres o fideos i ddangos i chi shwt i disgwyl rôl eich beic. Mae'r fideo yma yn mynd i ddangos chi shwt ni i cymeryd olwyn blaen, olwyn cefn bant a shwt i newid tiwb. Y puncture da fi yn mynd in. So ni'n mynd i ffixo'r puncture, o'n i'n gyfer y fideo hyn, o'n i'n mynd i just trwco'r tiwb. Okay? I ddechrau off, ni'n gweithio ar beic sydd efo brake disc. So mae'r tu fewn y caliber yn mynd, mae yna brake pads sy'n cydio yn y rotor. So does dim eisiau rhyddhau dim byd cyn tynnu'r olwyn bant. Ond i cymaru â beic raso ar enghraifft, beic sydd gyda rim brakes, ble mae'r brake yn cydio yn y rim, mae'r rhaid rhyddhau'r brake cyn tynnu'r olwyn bant. A'r un peth mynd in efo'r BMX. BMX fi'n mynd in, BMX bike, a mae rim brakes eto, ond mae'n rhaid mwyn tynnu'r olwyn bant, mae'n rhaid rhyddhau'r brake, a mynd in fi'n rhyddhau e. Okay? Tra bod hwn da ni mynd in, mae'n dangos wahanol fal fi mynd in. Mae'n beic blaen yn un, tra fel upside down. Tra bod ddim yn un, rwchwch ar hwn, mae'r dau wahanol fath o falf i gael ar tubes. Hwn yn debyg iawn i sydd gyda chi'r car, a Schrader falf yn galw hwn. Ond ar y beic mynydd sa fi fi'n gweithio arno, mae'n Presta falf. So fi'n mynd draw i edrych ar y beic mynydd nawr. Nawr gollwng chwym yn un. Flan fel la. Wedyn, smo'r beic olwyn, mae'n rhydd, a smo'r olwyn yn dod rhydd, achos mae'n wefus i gael tu fewn y fforch. So mae'n rhaid troi y nyten hyn mas tamau bach. Wedyn, bydd e'n, bach to, a bach to. Lan y ge. Mor rhwydd yna. Mae'n rhwydd iawn. So, ni'n mlaen ar shwt i tynnu'r tiwb mas o'r tair. Cyn i fi wneud ni, yn gwsau i chi beth sy'n eisiau hynny. Pa adnoddau sy'n eisiau hynny? Gyda bydd eisiau tiwb newi. Bydd eisiau tair levers, a wedyn bydd eisiau pwmp. Fi dwi'n meddwl, mae tri wahanol fath o pwmp fi'n mynd. Pwmp bach byddai'n ei hwn, byddai'n ei iwso hwn ar corio fe ar y beic, neu yn y bag pan fi'n mynd. Ar un peth â hwn, ond un gas yw hwn. A wedyn yn y garej, mae hwn yn rhy fawr i corio. Os ydych chi'n mynd i reidio beic da hwn. So yn y garej, mae hwn yn handi iawn i cael yn y garej. Os mae pwmpo lan yn gloi iawn. A hefyd mae yna cloc mynd sy'n dangos pwysedd ar. Oce, na re. Grig, ti mae'n gwybod shwt i tynnu'r tiwb bant. Gyda ni gofyn wneud, diolch yn agosach, edrych ar y falf mynd in. Mae'n nyten bach mynd in ar y falf. Mae'n cael yna rhydd. Hwna un ochr. Wedyn, mynd yna tair levers gyda fi mynd in. A mae'n rhaid pwysio'r tiwb lan mewn i'r tair. Lan mewn tair. So, sim danger yr un bod fi'n mynd i pinsio. Pan fi'n iwso levers, sim danger bod fi'n pinsio'r tiwb. Os ydyn ni'n brown ffor un, felly byddwn ni'n pinsio fe. Ond mynd yna, ni'n gwybod mae'r tiwb mas o'r ffordd. So, pob naill ochr i'r falf, chi rhoi'r lever mewn, cydio nhw hwnna, a wedyn, a mae bachyn bach i chi ar y lever dros o'r sboc. A'r un peth ochr draw, mae yna bach o. Os yw'n ei trydydd nawr, bydd e'n dod bant yn rhwydd. A ni, mae'n off yn rhwydd. Mor rhwydd yna. A wedyn mae tiwb yn cael dy mas. Mas ar tiwb, hyn tiwb. A cadw ni hwn ar gyfer y fideo nesaf, bai dangos i chi shwt i ffixo puncture. Jobyd nesaf nawr yw gan bod ni wedi cael puncture, rhaid checo tu fewn y tair i gweld rhan gofon, i gweld beth sydd wedi digwydd, tro geithio ni'r puncture. A os dreinen yn stico trwyddo'r tair. Ond
fi'n teimlo ffordd rownd. Os chi'n mynd ar glas yw newch edrychwch yn gynta. Ond fi'n teimlo a edrych. Fi'n ffeindio di byd mynd hyn. Right. Okay. So, jump in y sana fe. Tiwb newi. O, mae cap ddwst ar y tiwb. Cap ddwst fyna i ochr. Eto mae yna nytyn bach ar gyfer y falf. Mae'n rhaid i hwnna'n dod bant. I balli di. Dyn nhw'n mynd. Wedyn, mae'r twll y falf yna. Chi'n mynd ar tiwb. Rhoi trwy'r twll sydd yn y rim. Trwy'r twll. A wedyn, chi'n codi'r tair drosto'r tiwb. Fela, so mae'r tiwb mewn. Okay? Cyn i stwffo hwn lan mewn i'r tair, chi'n moyn i'n siŵr sy'n twist a dim byd yna fe. So chi'n rhoi bach o ar yna fe. So aiar pwmp fan hyn. A mae'r pwmp hyn, mae'n gyd gweithio digon tebyg. O na, beth gyntaf rhaid, drachwch fan hyn ar y falf. Mae yna nytyn fan hyn, nytyn cloi. Chi'n gwyndo fel lan i'r top. Mae fel nodwydd bach. Okay? So mae yna rhydd yna. Wedyn chi'n mynd ar pwmp a chi'n pwysio fe arno. Pwysio arno a cloi. Fela mae hwnna'n cloi. So chi'n pwmpo hwn, rhoi bach o ar mewn ar. Dwi'n tymau bach. A wedyn, i'r rhyddau, pwysio nhw lawr. A wedyn, nawr, sim creases da ni yn y tiwb. Ni'n gallu stwffo'r tiwb lan mewn i'r tair. Okay? Fel yna. Reit. Wedyn, ni'n troi so mae'r falf yn gwynebu bant o ni. A ni'n dechrau gweithio ochr hyn, gan defnyddio'r levers hyn. Rhain yw'r levers chi nawr. Okay, bysau boat. Ni'n rhoi'r tair nôl arno. A chi'n gweithio ffordd rownd a chi'n gorffen lan gyda'r falf. Os oedd e'n arno'n anodd, byddwch chi'n pwysio'r tiwb eto nôl lan mewn i'r tair. I ni'n siŵr sy'n danger o pinsio. Ond mae tair hyn i bod arno off sawl gwaith, so mae'n marro'n rhwydd iawn. Job nesaf yw pwmpo lan. Gallwn ni'n defnyddio'r pwmp mawr, ond byddwn ni yn defnyddio. Ond mae'n dangos i chi pwmp bach hyn. Dyma'r pwmp byddwn ni'n defnyddio os ydyn ni mas yn reido. Gweithio'r un peth, chi'n pwysio arno a cloi. So yn hon, chi'n pwysio arno, a mae'n dweud cloi ffordd yna. Cloi. Nawr gallwn ni pwmpo hwnna. A byddwn ni'n pwmpo fel hyn. Ond mae hwn cymryd bach mwy amser, fel la mae hwnna'n gweithio, ond dangosau'r track pump eich chi'n arbon, mae'r gloi mae'n gweithio'r llun gweithio, okay? So, ti'n mynd rhydd to, mynd ar track pump, mynd hyn, track pump yna, pwysio arno, cloi, a hyn, bant da ni, rydych hwn, Chi'n gweld bod mae lot o arwyn mewn hyn ar. Yn gloi iawn. Okay? Mae'n gael ei dwe. O, digon caled. Ond mae'n dweud ar y wal, ffilm se, mae'n un rhywle, bydd y pwysau i fod. Okay? 35 i 55 y gyrru, mae'n dweud. Ond, pwmpwn nhw'n rhan ar e. Ar 30 ar un y bryd. So, dyna bod nhw'n ar sy'n mewn o fe. Okay? A na i digon. Mae'n na. Wedyn, tynnu fe o bant. Hwna'n rhydd. A wedyn, na re. Job i nesa. Chi'n gweld mae net yn cloi nawr ar y top. Mae eisiau cau e lawr. Os oes ar agor, mae'r dymas. Chi'n clywed na? Os pwysau'r toiau'r net lawr y gwylod. Mae eisiau byd yn gwyth. Mae eisiau netyn i dala'r falf yn ei le. Dwi'n won ag o... Sym yn angen rhediol, ond mae'n helpu os bydd... helpu cadw'r
falf yn un lle. Os mae bydd y tiwb yn cael tynnu rownd gyda'r tair. Os mae'n angen yn rheidiol. Ond tra fe gyda ni, rwy'n ni ferno. A wedyn, yr un beth o, os mae'n angen yn rheidiol, capddwst. Na ni, mae hwnna'n ar barod i rhoi nôl arno. A o mynd hyn ar e. Beth sy'n bwysig mynd hyn ar e? Chi'n gweld mynd tra bod e'n band, bydd ni'n rhoi pip mewn yna i gweld cyflwr y pads. Fideo nesaf bydd ni'n edrych ar shwt i tynnu nhw mas a newid nhw. Bach o pad ar ôl, so hwnna eitha reis. So chi rhoi hwn lan, nôl lan, a chi ffordd leino lan y rotor gyda'r gap, a mae'n rhwydd. Chi'n cau'r nut yn hyn lan, ar un pryd chi'n testo ochr hyn i gweld pryd bydd e'n dechrau cydio. Pan mae'n dechrau cydio hanner ffordd, chi'n gwybod beth fi, na fe myna, cydio myna yna'r, a chi'n cau lan fel la, a hwnna'n sound. Prydwch y cau e lan, sylwch chi mae hwnna'n heibo, bellach heibo'r fforc. Os o'n i'n cau e lan, chwile? Mae'na bellach heibo. Os o'n i'n cau e yn erbyn y fforc, mae'n edrych yn di, ond so wedi cau mor bell, so fe cwyt ar gau. Mae'n unrhyw e fod, mae'na a lawr fyna. A big mae hwnna, mae'n blan yn barod. So fe dwi'n mlaen nawr i'r cefn. Cadw ni o'n, mae eisiau cadw hwnna, bydd ni'n ffixo hwnna trwy nesaf. Mae'n hyn ar e. Right. Digon tebyg, ond mae cymreth mae'n hyn ar e, mas mae'r direilydd cefn ych chi'n mynd hyn yn y ffordd a mae chain ych chi. Bydd y cyntaf rhaid i wneud yw cymryd y slac mas o'r chain, pwy rhoi y chain ar y cogen gwylod. Mae'na a rhoi cogen gwylod yn y ffrant. O ddoi fach. So os trwca i hwnna nawr mynd hyn, mae hwnna nawr ar y cogen fach mynd a wedyn newn ni'r un peth mynd hyn, yn y cefn, nawr mae chain na'n slac, mae'n barod i cymryd y bant. A'r un peth to, chi'n gollwng cyflym, agor, nawr sim gwefus ar hon, so mae hon lle lan syth, ond os tynnu fe lan, nawr mae direilydd cefn yn y ffordd. Os pwyswch chi fe nôl, bach, mae'n lle lan. A mae mor rhwydd yna. So, ei rhoi nôl arno nawr, yr un peth to. Un peth sy'n bwysig, peido twtcha. Dych mynd hyn, hwn yn bwysig. Mae'n werth edrych ar hwn. So, chi'n mynd mlaen, y pads ych chi mynd na. Peidwch a twtcha'r brec. Os chi'n twtcha'r brec, chi'n mynd beth sy'n digwydd? Chi'n mynd, ydy'r pads yn y mewn? O na, so pads yn y mewn. O, fi wasgu brec rong, fi. Ydy pads na symud? Ydy pads na ni? Ydy, ti'n le? Ond yn mewn. Os chi'n twtcha brec, ond ar mae'r gap na wedi mynd yn gil. Sab sy'n digwydd. Os mae hwnna'n digwydd, bydd chi'n cael screwdriver, a rhoi mewn yna. Mae'r pad na weddol na wi. I agor e lan. Screwdriver mewn. Y jobyn ystod ar rhoi'r olwyn nôl mewn. Hwna'n mynd in, chi'n rhoi chain ar y cogen fach. Mae direilydd cefn yn y ffordd nawr, chi'n ffili cyrraedd y fframyn. So mae'n rhaid pwysio hwn nôl. Allan lan myna, a wedyn nôl mae'n mynd lawr, mae'n sloto lawr. Ond mae'n rhaid i cael y rotor sloto mewn yn rhwng y pads. Bron yn hwnna. Chi'n credu ni. Mae'r olwyn cefn y bob tro bach yn mwy ffidl. Ble mae e? Na, di hyn. A wedyn, chi'n cau lan to, yr un peth i wneud siŵr bod e cydio pan mae'n hanner ffordd. Na, so mae'n gweud, cydio mynd na na'r. Wedyn, chi'n cau lan. Cydio mynd na. A mae. Na, di. Mae na. Na ni, mae hwnna'n iawn ar. Oes mae'n dangos beic fi mynd hyn i chi. Os diwch yn agosach mynd hyn, gollwng cyflym o ddar y beic arall. Mae hon gollwng cyflym to, ond bolt through yw hon.
Chi'n neud o hon yw troi hwnna rownd. A wedyn, mae'r boll yn dod mas. A mae'r olwyn dod bant. Mae'r hyn yn gryfach na'r sgiwer sy'n ar y beth arall. Okay. Gadwn ni hwnna am nawr. Fes moyn dangos i chi dath y tair ddiwetha bant yn rhwydd iawn. Okay. Ond fi'n mynd nawr i ddangos chi, mae hon yn tair newydd sbon. So hon yn mynd off yn rhwydd iawn. So bydd eisiau techneg reit i wneud e. Okay. So mae'n i off yr un peth to. Chi'n mynd ar hwnna. Just capdwst. Nyten, hen bant. Okay. Agor lan nyten cloi. Nes mae'n cael y top. A ni'n gael yr ar mas. Okay. Mae'r tair hyn yn tair mowr hwn. 2.75 a 2.8. Felly mae'n dewr iawn. Okay. Am sy'n mynd ar e. Gael yr ar mas. Pan eich yr ar i mas. Lifers yn un pocket i'n mynd yn barod. Oce, mae'r argyr mas nawr. Right, jobyn cynta. Mae'r rhaid, gan bod, jobyn cynta, fel arfer, os chi'n wedi bod yn reidio lot, byddai'r rim hyn, y tair, yn stuck i'r rim. So byddai'n pwysio fe o bant, ond so mae hwn, amlwg mae'n tair newydd, so mae fe wedi cael lot o waith. Okay. So, yr un peth to, pwysio'r tiwb lan mewn i'r tair, pob ochr i'r falf, hon mynd hyn, bach o drosto. So, sim danger o pinsio'r tiwb. Hon mynd hyn to, mynd hyn, a wedyn, hon mynd hyn to. Okay, a bant â ni. Mwr hwydd yna. Okay. A wedyn, okay, ni'n tynnu tiwb mas os ni'n moyn, sy'n eisiau tynnu tiwb hyn mas, i rhoi nôl arno, dechrau off, gyferbyn ar falf, iwso'r lifers hyn to, okay, bysau boat, iwso'r lifers bysau boat, okay, rhain, gweithio ffordd rownd. Beth sy'n dwytha hyn, mwy anodd, okay, so chi'n neud hyn yr un, chi'n mynd hyn. Mynd hyn, a'n pwysio lawr ar y tiwb, ar tair, ti'n stretcho. A nôl am to. Stretcho. A bod chi'n cael mynd, dyle fe fod arno bach yn wyddach. Odi, mae ddim arno. Na re. A lot o ar yn hyn. Fi'n moyn dangos hwn i chi. Pwmp hyn, a gas. Bydd helpu bydd hwn, mae'n bod gloi. Mae'n llywythu lan mewn wincad. Okay. Da hwn, chi'n neud â hwn, chi'n pwysio fe arno. Okay. Dala fe arno. A wedyn, bydd chi'n agor y lan. A wotwch nawr bydd e'n mynd pwff. O, rhai ffrwng. O na, dal sownd, sa'n ni'n pwysio hwnna, sa'n ni'n troi arno. Dal sownd, a sy'n rhoi y gas arno. Cloi hwnna lan. Na ni heb, rhoi gas yn sownd. Na ni. Pwysio arno, a wedyn agor e. Bach to. A mae'n control da chi rwan, chi'n agor y cae. So mae'n dal yn soft, agor yn to. Okay, os sylwch chi'n mynd yn ar e, smw'r tair yn eistedd yn reit. Chwilio yna, mae e lan myna a mae'n diflannu mewn mynd un. So eisiau rhagor o ar i'r mwyn pwysio i cael ei eistedd yn reit. So tre'n ni'n agor, odi hwnna'n mynd i gweithio. So os tre'n fel lan, a dyle fe'n mynd pop. Gwneud e'n symud? Na ni, gwylwch chi na? Odi, nawr mae'n eistedd yn reit. Os perffaith. Os oedd e ddim pallu os oedd e pallu eistedd yn reit, gallwch chi drwy'n stwff yn, easy fit, ti gael yr ar mas, a wedyn rhoi hwn tu fewn y tair, a rhwng y tair a'r rim, a os hwnna da chi, gallwch chi iwso sebon golchi llestri. Okay? Peth ffefryn mi. Okay. Dyna i hwn rhydd ar. So yna gyd, i gorffen off,
cofiwch nawr cau nytyn cloi, rhoi nytyn nôl arno, nytyn nôl arno, a fi wedi colli'r, mae'r clwch, Dani, cofio mynd hyn, mae'n ffeinio fi, mynd hyn, y dwst, cap dwst, right. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r fideo, os chi wedi, gwestiwch fi sbout, a siarwch eich ffrindiau. A hwyl am y tro, gwylech chi to.